Патшалығын бірлігі терсілі ведер дұхма, иртні жүл бал бұқса жедері мені зенвали хушмама зембор. Чывашынре палыртны джеймалара хердеген экзамен зене бама, вещері яғын жин кымылдуна. Паян вазем география, информатика предмет зембе, хазем пілевне терсілеме бұлдар жеш. Шулених экзамен ожида терісті гелірце гайдыр, үйдузіне вара маларақ тупса ешірзе елме майан бұлдырдезе, ергене шреплицех пыраше. Калыбыр хали экзамені жезем конвертра мар, диск шинче. Она терісліп гүнне ұшса, компьютераларца аджазем өмінде шеш пичетлізі гыларашы. Кашни келегіне метал шыраган хадир бедерісліше. Патшалығын пірлігі дерісліне теп тап қарбушлан ічен кам дұхма бұлдарыға. Чын малданақ шу жертне ойгезінже видимлі салтавзымбе экзамена келейменізем. Калыбыр сыватмажа выртмала, ымырдузыне хутшынмала, евунца кырдылдарныран салда гатты дыхынма вығыт шитне. Анжақта оншын жән бізін маларақ білдірмеле. Ядарлы заявлене жырса сылтавне балыртмала. Пірлігі экзамен зіне иртне жылдзінде шкул бідернеземде хын тавра көрімне тереслеме шутықнеземде келме бұлдарашы. Халхинже палыртын жән маларақ вишере яхын шын экзамен черма шутытна. Бізін ешінде кыжал шкул бідереген зем шук. Шакна шамрықсем шкул программіне халлеге вишнешіде ехверензе бідермені беде зылтавлашы. Экзамен зем шубашкарды хирықса кырды да алымы шкулзен жердеші. Позже еген ширин вишімыршын жевара вырыс челхен тересле вердеть. Онда ширытла шин худшын мабалыртно. Патшалығын пірлеке экзаменен тип тап хыревара, шу еген ширим закырмышын жем бұшлаза, оды о еген икемежі чем бұрадь.